Binbai. Tamo binmung. Binbung DIJENDRA DEBBARMA. Bini omor besi besar pun kana. Emne 2000 dina saimani. Yagiyo uni 1982 thiriwa saimani. KHAIPHAIKHA. SIKLA. Tamro khaitong mane bo. Bo na majumi risk talangkha kai an babu to mungsa khaya ba ko risk kara ge chalok jalma ba. Pori malia por na musung tongbo bokha bini por na musung tong. Kai chungbo iko chung ang bo majumi fel kan ma thango buma bu phasa ya ni ba gin ko por suna khari men ba. Kan ba phayung ba ting ma to. Ka bo nogo bekar kala yi ko jungno to phasa buma bu phana nyo kai ro ko kai men pore kai iko bu phayung song mang ni chong ma ba babu song ma bong no 2 kilo chong ma ka babu bo dati no ko 2000 noye thikya noye thiman pore amano borong no pusi chong ja kha ko chung bin bai chung noi khanya musung bo kai si bor ro ka chung bo khaimali able borong no takhung no chong ja mani ko Tangai thikya. Emne bo agi kun huni chemia agi KISA sorry hamiang khang gaka puru jung dakoro punu ga hamreka hamreman pore tabu hotat bo mas khase no ano KISA sahoro phun khaye bai jung to chini yang sipai ka ba abanyong bala abai anya ko rosai jong go hai sai jong go okay angbo ayango songsar khamani nong nukhung khaja an bo busai chakiri krinyo bo samasa tin jong go ka heto no jaga nai thema yang to kala Bo para bo. amo sipai para Nin mungke. KWTHAR DEBBARMA